Yechigosoli nkumanali yabereka gokorekane gosoli ya Roberto gokorekane itokoregara segeti ya Gusii Stadium gati ya timu ya Shabana na MCF muri Children Family ni gobona enko yeyo buri itokoregoro etagosere tigwe asa yabage kogosere kwa chinsa isano li itokorera segeti kirikia Gusii Stadium asegosori ya Shabana na boy gona MCF ni gobona timu ya Shabana egenrete goseri ya kirage asoko nyara ko yekora chigori sato asegoreyemo timu yo ya MCF asegosori yeli tukulia rwikiraboni ge timu ya Shabana nigegenrete gotangana se league ya NSL National Super League asebwatiche point 50 ebere goste 17 no naboni gobatigeri chigosori bere asogo chigokora league ya NSL aso ikiraboni ga Shabana nigetangaine anene asokonyara agoseseria ase league yo ya NSL mangana na barenge gaseri tukulia rasegeti kya Gusii Stadium.